Hey, what's up? Leke nye domia, mía katã míemɔ kpɔ ŋkɔ míenya. You don't know Stone Boy, Everlove TV. Mialé ŋku ɖe ŋu ye. Alright. Beep. It's of course Everlove TV right here at Ho Togbi Sechies house. And wontɔ nya be egba nye ete zã eye egba yewo nye the first day of taking yam. So I'm here with them, enjoying with them, dining with them this great morning. Yes, of course, Everlove TV, abe aleke mienya nenea, míege ɖe aƒe vovovowo me, afi ke fufu kple nuwo lea, eh, míege ɖe aƒe aɖe me yi ke magblɔ be afia fufu enye nu yi ke wototom le eh, ŋdi kanya ya yi ke eh, me sia me, aƒe sia aƒe me le afia le gaƒoƒo ya me. This is what is happening. And it's very interesting to say that they are inviting the public to various houses to enjoy with them, enjoying the fufu with them, to the extent of that merry making to various houses. So this is one of it we are witnessing here. Etezan Dudua Aleka Oleya. You have to go to various houses and witness this as they are pumping fufu this great morning and then enjoying themselves. So let's go and then watch various houses how fufu pumping is going on and how it's entertaining it is and how the soup is going to run. So remember, let's go on. Ta heya yam sɔ ete ɖe sɔ sɔ. O ma da gbeli mo. Ewere. Bade. Hey, don't go there. Hey, hey. Bebe. Tomo. Oh. Avi, Tomo. Ɛtɔ ɛtɔ ke kɔnu kɔnu fia mi le mi fia kɔnu wɛ kɔnu mi afia wɛ menye ne ke o. Wash your hand, wash your hand. Make people don't forget the cameraman. Eƒe nɔnɔme nu. Egbe nye fufuɔ mi gbe. Mi toe vɔ. Mi dze gɔme. Ɖekakpuiviwo pete wokpe ta. Win klasi. Ɖetugbiwo pete. Win ma klasi la. Egbe nye fufuɔ mi gbe. Mi kpe le fi. O me fɔsi o. Mi gɛrɛ mi aja. Oh. Eɖo ma ɖo mi le ɖu ge. Mi mi nyɔ le gbɛgbɛ. Mi ha mi ha mi de restaurant. Mi do restaurant. Mi va di le da la. Mi mi gbɔ dzidzɔ. Mi ma kɔ jɛ na nɔ anyi. Oh, hey. If you hey hey hey. Boga. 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 Hey hey. Agbezi. I'm right here with them when they are enjoying the fufu. Remember, subscribe and be part of this great family. Don't worry, I'll also join them very soon. But I just want to do my coverage. After then, you see me enjoy my fufu. So stay close and then be part of this great family. So let's see them how everybody passing by has to enjoy this food before going back to their various houses. And then we can mesia me gbagba dzem be ya ada asi agba me le gaƒoƒo ya me yi ke fufutɔwoe ya ke ɖum wole. Enye dzi egbe enye dzi gbãtɔ wogaɖui. But some weeks ɖewoe ya womegaɖu fufu kpɔ o. Gake gbã woagbagba dze ge aɖu fufu kɔa. Everlove TV míeva edo ɖe wo dome. Yekpɔ ale ke wo merry making. Everybody around this eh, eh, fiasã ya ma, wo katã wova be yewoa aɖu fufu, yewoa mi fufu. Ta let's go and watch them closely. Thank you. Yo, fifia mi le tɔgbe setse aʋafia ƒe aƒe me. As they say, Togbi Seche, Avafia, the warlord, Avadada ƒe aƒe me eya enu ya edzi yim. Because this is the family head and the Togbi ya enye ame yiwo ke ɖeviwo sɔ ɖe ŋu zã afi ya wo ŋu sia ŋu wɔm le. Ah, Dzegbagba, míakpɔ nuteƒe. Azã gale dzi yim ko, edzi ko gale. Correct. Madzudzɔ madzudzɔ ne evɔ. Ame sia ame aɖu nu. Ame sia ame aɖu nu. Ame sia ame le nu free. Aɖu nu aɖu nu faa. Tɔgbe setse aʋadada. Le ʋuʋeƒe aklolukɔme le ʋuʋeƒe aklolukɔme tɔgbe zetse etɔ̃lia ŋkɔ mi fu mi egbe enye nye Sebastian Gade abe tsitsiɛ Sebastian Gade. Ame sia ame nɔ bia ɖeka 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 le fia la fia dzolo. Ya baba wu nu. Eti wɔn jɔ ale gbɛ. Ɛnu ɛyà ní tɔ de. Ame ɖe wɛms lɔ bɛ bu mɛ wɛms mɛ. Lega ɛ ɛ ame ɖe ka ɖu nu ŋku kpɔ. Kole. Gbɛrɛgbɛ gbɛrɛgbɛ de ne ne ɖo ŋku gbɛrɛgbɛ. Ne bi aka kple na aka kple mɛ ta. Ne bi aka kple na aka kple mɛ ta. Ele megbe dome. Eviviwo no ɖi ƒo efe ne yi do ya. Gbɛrɛgbɛ o ne ame ɖo ŋku gbɛrɛgbɛ. Kole kole. Gake gake le teti vivi ma gake. Gake ne lolo. Kene kpɛ. Kene kpɛ. Tre ma kpɔ ɛ ɛ ɛ ɛ. Kɔpu le. Eya ta eya ta ƒu ɖe me ƒu ya Sakafi ɛfa sakafi ɛfa ɛfa mɛrɛ dore mɛrɛ sakafi mɛrɛ dore mɛrɛ dore mɛrɛ mɛrɛ dore mɛrɛ dore. Ɛ o tsi bɛ o tsi bɛ o tsi bɛ. Nánà ta àdàtú ọ̀rẹ́ fún tòun náà. Nánà ta. Emi gbɔdzi ma lɔ mi. O ma lɔ. O ma lɔ. Mado mado. That was Seche's house. Ivy. N'a to ami le fufu ɖe le ŋu. Amen. So me nu mɔ ɖe. Mɛ to ye miawo ye. Lomi. Ni kpe ɖe ŋu. Amen. We are back. We are back. We fear no harm. Adik. Lo ndetse dayinam abana mi. Eya mi bɔsibɔsi ko de. Okay. Mekati jo. Hello. Merci. Merci. Gavon. Gavon. Gaza, wo mele gaza. We are still on. The party goes. Oh, that is so. Ɛ ɛ ɛ tɔ ɛrike hɛvɛ fia tɔgbe anikui eya tse movement ɛlɛ dzi le tsi abe leke o le dzi le fie nene ɖo. Tɔgbe le afi ma. Wa wa na tɔ wa le mie. Me ya ƒe me ki o. Eli fi. O enya nu mele nu ko nu ko le nya nu be ame sia ame nye mía pete hɛvɛ yiwo mi nyo. Wo hɛvɛ. Mía tse yi ɖe mi mi wɔ movement le fi mi. Ta eya tse le movement wɔ le fi mi ta nu ko le tsitsi ne me ɖe. Oh, me ya ti ne mi o. Ne se na nya me ne mi. Ya ƒe me tɔ wa mi le. Nye me gbɔ ɖe ŋtse me le xɔme me le ne wa wa yɔm ɖe. Ta ɖe mi le fi ɖe. Nu fi nya. Na fi aƒe bu nya, fi bu nya no. Eme nu tse le me le ku ɖo dzi ne me nya ɖo ŋku mi dzi ne nya ke ɖe fi mi tse ɖe ye e nya kpɔ. Titsa he nya. Eme anu nya he ko ŋuti ma ɖo he kulu ɖo. Efa nyuie ɖe ki ase de tsɔ vivi. Too much of everything is bad. Bad. I like it this way. The salt is mild, the pepper is okay, and everything is okay. But they are saying they would have loved to add more salt to it. So let me be your man, then let's put it inside. No, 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 no. Are you sure? No, let's go. Nico Kokpe. Ah, let's go. Mi ame tse dzi o. Everything go. Tɔ nye ku afɔ ozɔ ɖe afɔ dzi. Afɔ dzi Nye dzitɔ. O da Eya sema. Eya sema kɔkɔ tɛmɛ na o da o da o da mi ɖe kafre dzi le dzi le nya dzɔ me ke se we. Eya mɛ na ŋu. Ɛlɛ ɛlɛ nye kɔ ni. Egba ka tɛmɛ ni o. Ɛlɛ ɛlɛ yɛrɛ bɛ bɔ ta mɔ. Me o da mi ɖe kafre dzi le dzi le nya dzɔ me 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 le. Kebi gaba ka etsi. Aƒetɔ va fi Ba ka mɔ mɛ kpɔ le mia gbɔ fi le kpɔ le gbɛ. Aƒetɔ tso. Eva ŋgbɛ do ɖe Ah, mi. wole mi. na va. Etsi ke le fi. Va fi. Mi ta si dze me. Abuwe kpɔ ɖa. Wole mi. Wole mi efɔ. Enyi. Kɛnɛtri. Gbedzi ɖe. Ɛhɛn. Correct. Ɛhɛn. Oh, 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 oh. Ẹ̀sọ́ bo ó lẹ̀ mú níwèé la lẹ̀ àgbàjọ. Doko mi lẹ dùgbẹ́. Doko mi lẹ dùgbẹ́. Doko mi lẹ dùgbẹ́. Gava. Mẹ̀gàfà kẹ́. Ẹ kẹ́ ní second half. Tá mẹ̀lẹ̀ kọ́ tó mẹ́. Gbedzi ɖe mẹ̀lẹ̀ kọ́ tó mẹ́. Mímì ne bọ̀. Mímì ne bọ̀. Ẹ̀tẹ̀ àbú yíyẹ. Ɛdi jɔ mi. Mẹ̀gàfà kẹ́. Ẹ lè fẹ́ má nù ńgbà mẹ̀gà yẹn Ẹ sọ. má nù ńgbà mẹ̀gà yẹn Ẹ sígbẹ́. Ẹ. Mi ati di o. Yeah. Ɔ mɛ kana ɛyɛ de. Ŋtsɛ. Ɛ mɛ kana ɛyɛ de ne do ne do tu wɔ. Ne do tu wɔ ko de. Fífíẹ́ rẹ̀ mẹ̀gà mẹ̀gàfà mẹ̀gàfà mi kẹ́. Yɔsɛlɛ. Yɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ ma se o. Ɛ ɖeka wɔ me ɖeka wɔ me ŋsɛ le. Ɛ efi awo do ɛnyɛ o tue o ko bɛ tan tosi na. Wa to wa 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 da. Aku ma te mi o. Apaka mɛ. Atoto hɔ ɛfia. Ɛfia adi. Azɔ adi le fi afi agbe efi abe kpɔ kpɔ ƒe dodo. Ɔmɛ kɔ ame tɔ dodo mɛ. Eya bɛ ne ye wa. Ina ta ina ta tɔgbe gbɔgbɔ bɛ ne yewo yina la yewo nye ŋgɔgbe yawo ne wo gba nye megbe yawo eme mɔ ɖe nɔ bɛ ne yina ɖe agble la Ele nɔ ŋgɔwɛ. eya nɔ ŋgɔwɛ. Ɖevi tukui. Apre tɛ vi wɛ. Eyo de fɛn ma gɔmɔ na mi. Ebe Ɛkó me gbɔ lo. ɖevi na nɔ ŋgɔgbe. Sigbe. Anɔ nɔ Adzadzakpo. Adzadzakpo. Sigbe. Ne etɔa, ɔno trɔ gbɔ la, Ɖevia ɖevia anɔ nɔ megbe megbe. fofoa anɔ Fofoa nɔ ŋgɔ. ŋgɔ. Enye one of the explanation ke me me se gɔme. Ta nenema. Asɔfɔ vi wɛ. Ne nye efia ɖe sia ɖe to du ɖe sia ɖe me ne anya paka me na ne ne zo fi la ke va do junction le fi la Ma ne o. you have to calm down. E tso tie ne asante Afi sia afi afi sia afi. Atan to fi o. Labana mia bɛ tso wɛ. Adi. Ɛsɛ ma. Mia bɛ tso asante wɛ. Ta ɛ ega yi ke asiantiwo va da. Le kpo dzi le Efia fi. ekpe kɔa. Ekpe kɔa. Mɔgbɔna ma mi ma ma Na do dzesi Ɛ gbɔ. nu desi gbɔ ɖe. Ne lɔ ma mi ata ŋkɔ ya va Kɔ de akɔ foto ya yi ɖe kɔa. foto yi. Mia tsi history ne wɛ. Because n'o fui le fi ya edina keke asianti ke. Ti afi le sia le Ghana pete. Esia te xɔ aƒa. Yɔ va gbea, yɔ va gbe gbe. Jama wɔ ne mi ɖi. Ta gali eli egbe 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 egbe. Egbe le Fi o da fi. tuto. Etukpa e wa point. Akɔ fɛ. Wa fɛ ɖe fɛ. Magadi. Magadi o. Akpe. Remember to follow the channel Everlove TV right here. Meɖu nua vɔ. Megakpɔ nu me na mo. Megakpɔ nu me na mo. Ne wòdzro koa, next year nava tɔgbi Setsie ƒe aƒe me le fika. Hefe. Eve, no hana va aƒea Akolo ma. akolo kɔme. Akolo, Ohana enjoy this kind of food over here. I've been the first person to enjoy this with the family right here at Togbi Sechie's house. Ikenya Apadada ne Ho Asogli State. State. Akpe. I believe Akpɛ na wɛ. Abe ke fɛn mi nene. Wɔnɔ yira wɛ. that is the. Ɛ banku o le ɖe fi o kutu ti fɛ Ɛ ye. ko. O ma te akpɛ le si wa gblɔ. That is the. Wa tɛmɛ ya. Ɛkpɔ ntɛ fɛ de. Oh. Nukitɔ ɛkpɔe. Xɔ.